Sanibonani, ophambi kwenu uThabiso kaNdlovu uGatsheni Bayomesi usihlanga esihle uMpongazini. Ngivumeleni ngithi ngiyanibingelela. Njengoba sihlangene njenganamuhla sizobungaza usuku lokuzalwa kwenkosi yethu uKing Goodwill Zwelithini kaBhekuzulu. Bengizocela sonke sibhekise phansi amakhanda for a moment of silence. Bayede, bayede. Bafethu ukuhlekwa noma kukhala. Bengizocela ukuthi sonke sijabulele lolu suku sibungaze. Ngakho-ke nginiphathele abantu abazonenza ni-enjoy nijabule nonke nibe right. So bengizocela ukuthi samukele umculi osha ngomnqambothi lwephimbo igama lakhe okunguThabiso Qwabe odume ngelika Thabiso Dirty Gal. Ngiyafisa ukubingelela emagumbini amane onke omhlaba kuzo zonke izigodi ezakhele Ngicela ukubingelela ngiwuThabiso ngoBaqwabe. Ngibingelela zonke izigodi ezikhona, ngibingelela emagumbini amane omhlaba. Ngibingelele wonke umuntu okhona olalele noma obukelayo esemakhaya. Sithi bayede hlanga lomhlabathi. Sizothi unwele olude. Kuko konke-ke besingakwenza asikwazi ukuya singazange sinyukele kongumnini mandla wonke uMvelinqangi. Sifisa ukukhuleka nani nonke sizwe sikaMageba, sizwe sikaPhunga noMageba. Bengifisa nje sidlule emhlabelelweni owodwa bese siyakhuleka. Ngiyawuthanda kakhulu umhlabelelo, ngiyakholelwa kakhulu ukuthi isilo samabandla besiwumuntu esazi kakhulu umculo, siwuthanda futhi kakhulu. Kunomhlabeleli nje othi Oyinkosi ephakeme mbongeni mbongeni Oyinkosi ephakeme mbongeni mbongeni. Ngiyocela sigebise amakhanda sikhuleke. Bayede ngonyama yezulu. Baba uyaphila. Baba siyakholwa umoya wakho lapho ukhona ukanye nathi. Siyakhuleka hlanga lomhlabathi sithi bayede. Ubukhona bakho lapho ukhona siyazi ukuthi ukanye nathi. Konke okwenzakalayo emhlabeni wena ukanye nathi. Ingakho sikhuleka nangalesikhathi sikutshengisa ukuthi ubalulekile namanje usabalulekile. Ubukhona bakho ezweni ungawenza umehluko, umoya wakho ezweni ungawenza umehluko ezinxushunxushwini ezikhona ezweni. Siyazi ngomoya wakho silo samabandla, silo esikhulu, kukhona okungenzeka. Sicela ukuthula nakulelizwe ngomoya wakho, siyakholwa konke kuzokwenzeka. Amen. Bayede. Hayi nohulumeni wethu engazithi sesiyikhohlwe imithetho ye-COVID-19, cha, nayi sanitizer siyifakile. Ngiyathemba ukuthi sonke besiwuthokozele umculo kanye nomthandazo, kanti-ke futhi besizothanda ukubonga kuQwabe nabehamba nabo. Sisaqhubeka nokubungaza usuku, kanti ke njengoba ngishilo siyakhala siphinde sihleke. Njengamanje sisaqhubeka siyathokoza, uhlelo lisaqhubeka. Ngivumeleni futhi ngiphinde ngilifakele omunye olandelayo owumlungisi Nxumalo kanye noMzobo. Sanibona, sibingelele. Igama uMthokozisi uMafatha. Sanibona, ngibingelele, igama nguMlungisi Nxumalo. Sizobungaza sibonga uBayede. Bayede uyinkosi, Bayede uyinkosi, Bayede uyinkosi, Bayede uyinkosi, Bayede uyinkosi, Bayede wena uyinkosi, uyingonyama wena uyinkosi, uyingonyama wena uyinkosi, Bayede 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 uyinkosi, Bayede uyinkosi, Bayede wena uyinkosi, Bayede wena uyinkosi. Uyingonyama Yesu, hlanga lomhlabathi. Uyingonyama Yesu, hlanga lomhlabathi. Bayede wena uyinkosi, Bayede wena uyinkosi, Bayede, Bayede wena uyinkosi, Bayede, Bayede wena uyinkosi, Bayede wena uyinkosi, Bayede wena uphakeme, Bayede, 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 Bayede. Bayede wena uyinkosi, Bayede wena uyinkosi. Siyabonga. Cha, impela bengizozama nami ukuthi ngicule manje umgodi lo osumbiwe la engeke ngikwazi ukuwugqiba. Cha, ngiyavuma ngoba uma ngathiwa ngicule, cha, kuphambana amakhono. Khona enginalo nami, kodwa ke angazi noma ngizoyisho kahle ukuhleka. Okay babetha, ngiyajabula ukuthi sonke sisendawonye futhi sizathokozela ukuba ndawonye. Cha, ngiyavuma impela kumnandi njengoba sidlala nomculo, nawe uyazama ukuthi usile. Ngokwazi kwami ukucula kuyawududuza umoya, njengoba sasonke ngisho siye enkonzweni impela kuyodumisa ukuthi umoya. Kanti sizokhumbula ukuthi noBayede naye umculo ubuthanda. Kuyiqiniso nje lolo elimsulwa ukuthi umculo ubuthanda. Ngiyafisa ngabe nami ngaphiwa leso siphiwo ayiphiwe sona, kodwa ke hayi, ukwenza kuyashiyana. Siqhubeke, bengizocela ukuthi ngiphinde futhi nginifakele omunye ocula uhlobo oluthe ukwehluka okumaskandi, engithemba ukuthi naye sizomthokozela kuloko kubungaza lokhu ehlangene ngakho. Igama lakhe Siyabonga Khumalo, odume ngelinzilikazi. Ngiyabonga. Sanibonani, ngiyanibingelela nonke ezweni kaMthaniya, kuphi nakuphi la nikhona, ngokuthi ngiyazi namhlanje ukuthi sonke simi ngezinyawo namhlanje, sonke sihlangene ngamoya munye. Sibungaza usuku olukhulu lokuzalwa kwenkosi yethu uBhejane phuma esiqiweni, inkosi yethu leyo-ke. Mina-ke nguSiyabonga Khumalo wakhona la eMpangeni engikhona. Ngaziwa ngegama lelenzilikazi, kodwa-ke ngibuye ngaziwe ngelinye-ke engithole endleleni-ke abathi ngunjengechalaha, cathi bonke bayazi-ke. Ngisaje kubonga kakhulu ukuthi namhlanje usuku olukhulu lokuzalwa kwenkosi yethu. Ngibingelele nasesigodlweni esikhulu seNanda la khona okwaphuma khona ilanga lethu. Awusuka nini? Yabona nami impela nje, awu ngabe awu Nkosi yami. Hawu yabona kube ngiphethe nami ezami ihlangu bakithi impela ngabe sengiyagiya nje manje ngithi kabili ngithi kabili ngince kodwa ngizogiya ngelesilungu yabona mhlawumbe ngizoshaya ijebe. Okay asidlulela. Siyabonga ngomculo omnandi abafowethu abasilethela wona and sizothanda ukubonga kuwonke umuntu. ozothi akathathe isikhathi sakhe ebukele uhlelo lwamanje. Sizothanda ukuthi siyabonga lapho sonke nje ngobuningi bethu siphume sibuke. Siyaqhubeka nohlelo. Asiqedile nje lapho, impela sisazoqhubeka sini-entertain, sinijabulise ngayo yonke indlela. Bengizocela ukuthi njengamanje silindele intokazi emhlophe, inkosazana. Cha, impela ningasho ukuthi sesenya hayi laba abanye phela ngeke ngize ngibancome, bamnyama, impofu mina ngaphakathi, inhliziyo imhlophe bakithi njengeya baba. Ngancela kuye ngenhliziyo emhlophe. Bese intokazi lena-ke yase ithatha ibala yona yabamhlophe, angiyazi inhliziyo kodwa kosho into ephuma emlonyeni wayo. Bengizocela inyosi kaMajola. Ngiyabingelela sizwe sikaPhunga noMageba. Ngokukhulu ukusithoba nami ngimncinyane engafanele ukumalana, kodwa ngizwa ngithokoza kakhulu ukuthi namhlanje sizokhumbula usuku lokuzalwa kwenkosi yethu iSilo Samabandla uBayede uNgangezwe Lakhe. Umsebenzi nje uzowenza njengamanje ukuthi nje pay tribute to King Zwelithini. Njengetshe lalidelwa abakhe, namhlanje inhloko yegumbi. Isizwe siphilile, awulele uyakhuleka kwelakhe igumbi. Owakho umbusa uncikile kokwakho ukuqonda, bawupeketula kwaphela amankemfu, kodwa umdali wakho uphingalele ukuhola. Mlomo wesizwe sabhula ngawo ubandlululo, buchopho bafukamela igugu likaZulu. Sahamba emathafeni singakhohliwe ubuhle basendulo, ngalende enganqundeki noma babekuphika kwavuma amaZulu. Umlalelisisi uMvelinqangi noma ethi vuka ububule phakathi kobusuku, awuzikhulumeli lapho udlulisa umyalezo, lapho uvula umlomo udlulisa umyalezo wongaphezulu. Hlanga lomhlabathi ngobuhlakani wamukela wonke ongenisayo, wasifundisa ukuhlala kahle nabezizwe. Mehlokhoza angabuki eduze, ubabona beseza ababhubhisi besizwe. Ukhuza umhlolo ushingile njengesalukwazi egcekeni, uthi ngeke uvumele elikaMthaniya lichitheke liselana enhlengeni. Ngemfundo namalungelo bezama ukumunca uju lwethu. Ulimi, ukuziphatha, umnotho, isiko, umhlaba wethu. Bephamba nabethu ufuna sizenyeze ngensila yethu. Sikhulise amalulwane sikubukele phansi konke okwethu. Kodwa isiyalo sakho sakhusela isizwe sonwele olufushane. Uthi ngeke uvume umuntu athathe ukuphila nomphefumulo wesizwe sakaZulu. Ngokugqugquzela ukusiphatha esizweni wabaleka umkhuhlane. Sawubamba wami umhlanga ingakho imile imizi sikushaya indiva konke komhlaba. Utshala nobuntu kubafowethu ingakho imile imizi yobaba. Bejane ephuma esiqiwini. Ngangezwe lakhe. Baba wesizwe. Lapho sifika kuwe sizwe imfudumalo. Awumoyizeli ngezindebe kuphela. Kodwa kumoyizela nenhliziyo yakhe emnene. Kuvele kugqama ubuhle bakho. Uzungathuli Bayede. Uzungathuli ihlanga lomhlabathi. Uzungethuli ingangezwe lakhe. Uzungathuli ompisholo lebeka unyawo entanyeni ecinya ukuphefumula kwakhe. Uzungathuli onsundu ehlwithwa umhlaba wokhokho bakhe. Uzungathuli omnyama eyisigqili ezweni lokhokho bakhe. Uzungathuli Bayede. Uzungathuli ihlanga lomhlabathi. Uzungathuli baba wesizwe. Ze unyakazise okhokho bethu. Unyakazise amakhosi esizwe simnyama. Ze ningathuli. Ze unyakazise okhokho bethu. Unyakazise amakhosi. Unyakazise amakhosi asenza ngakhona. Unyakazise amakhosi oshaka. Unyakazise amakhosi. Unyakazise amakhosi esizwe simnyama. Uzungathuli ngangezwe lakhe. Uzungathuli ompisholo egqitshwe emathunjini emayini kwathuleka. Uzungathuli abesifazane bethu bethunjiwe namhlanje asazi bashonaphi kwathuleka. Uzungathuli Bayede. Zeningathuli. Zeningathuli ompisholo enziwa isigqila ezweni lokhokho bakhe. Zeningathuli abamnyama bebulawiswa kwezintuthwane kwathuleka. Zeningathuli. Seningathuli. Mlomo wesizwe sabhula ngawo ubandlululo. Chopho bafukamela igugu likaZulu. Saphila emathafeni singakhohliwe ubuhle basendulo. Ngalento enganqondeki noma babekuphika kwavuma amaZulu. Zeningathuli. Zeningathuli. Ubabona beseza babhubhisi besizwe. Ukhuza umhlolo ushingile njengesalukazi egcekeni. Uthi ngeke lichitheke likaMthaniya liselana intendeni. Zeningathuli. Zeningathuli bokhokho bethu. Zeningathuli bayede. Zeningathuli mpishole ebeka unyawo entanyeni. Ecinye ukuphefumula kwakhe. Zeningathuli. Njengo-Elija sengathi ingubo ingasala ku-Elisha aqhubeka lilwele igugu likaZulu. Bayede hlanga lomhlabathi. Long live King Zwelithini, long live. Long live. Nkosi ebuse ngeqiniso, long live. Long live. Baba wesizwe, long live. Hlanga lomhlabathi. Ngiyabonga. I surely we all went straight to the heaven. We are now sitting with him. But I came back to fetch cake. Ne? Yeah, I will go back. That poem. Thank you. Sis. Siyabonga. Sengibuyile emazulwini. Ngizophinda ngibuyele. Ngiye khona. Ngiyathemba sonke sisendawonye. Ngiyazi ukuthi inkondlo leyo sisaqeda ukuthulela njengamanje ishaye ihlalile ngaphakathi kuthina and nami ingijulisile, ngicishe ngakhala, ngikhalile, kodwa-ke ngikhumbulile ukuthi kumele nginilandele ngiye phezulu eduze nesihlalo sobukhosi. Bengihleli naye nje ngase ngiyabuya. Ngizocela ukuthi siqhubeke nohlelo lwethu njengamanje. Ngivumeleni ukuthi let us all welcome Prince Ishwa Ramrashman Mabheka Zulu. Welcome. Wena wendlovu, wena wendlovu, bayede. Hlanga lomhlabathi, silo sikhulu, Bethany Puma Siphiwini Zulu eliphezulu. My humble greetings to all the online listeners today and all the viewers on this very auspicious occasion when we stand before you in the absence of His Majesty Bayethe Hlanga Lomhlabathi, King Goodwill Zwelithini kaBhekuzulu Ndlokombane, who has left us earlier this year, and we have decided that his legacy must go on. Bayethe has been a peaceful king, a king of the people, a king that has stood for his people during happy days and sad days, a king that have contributed towards the lives of the poor people, that have ensured that culture is at the forefront of every being. Hlanga Lomhlabathi's life on earth was only mere to foster good relations, to bring peace in the land, and to ensure that development amongst his people is at the forefront. Hlanga Lomhlabathi, the whole world misses you. But today I felt it very important on the 73rd birth anniversary of His Majesty King Goodwill Zwelithini kaBhekuzulu to pay tribute and to honor his legacy. This is the way to honor our father, our king, who have made all of us to understand that the spirit of Ubuntu must be alive amongst us. Umuntu, umuntu ngabantu was his motto, and he ensured that every citizen must live in peace and harmony. Today, we salute His Majesty Bayethe. We pray upon the entire Zulu nation and the entire Zulu royal family. We say, Be strong and live and enjoy the legacy of Hlanga Lomhlabathi. Let us always remember that Bayethe was a very humble king, but he stood his grounds to ensure that his people benefit in the land of all. Globally, many people have paid tribute to Isilo Samabandla. This tells us very clearly that Bayethe is not only our king, he is the king of the entire world. People hail him. We have seen how the United Nations have hailed His Majesty in New York. This clearly indicates that we have a great responsibility to ensure that the legacy of our King Hlanga Lomhlabathi is propagated all over the world. It is us that must give his message to the world and to ensure that people benefit from his teachings and what he stood for. He always believed in truth, in love, in compassion, in peace, non-violence, and always propagated unity in diversity. Hlanga Lomhlabathi, Silo Sikhulu, Bethan Phuma Sicuwini, Zulu eliphezulu, Ndlokombane. We say, Onwele Olude Bayethe on the 73rd birth anniversary. And we ask all of you, in a small way, make a difference in honor of our King. Go out, help one another. The world is in turmoil. Lend a hand to one another. Let us look at every being as service to humanity. Let us lend a helping hand to the poor and ensure what Bayethe stood for, that the poor must benefit from all our actions. Whatever we do, wherever we go, let us bring a smile to everyone, just as the smile of His Majesty has won the world. Let us radiate that and give back to His Majesty. He is no longer with us, but we are guaranteed that His Spirit live amongst us. Isilo Samabandla has multiplied, and His Spirit will guide us all and guide His nation to prosper to higher planes, to ensure that the poor are uplifted. I want to once again thank all the very good artists that lovingly came on board today. This is what Bayethe wanted. He wanted youngsters to ensure that culture and art is at the forefront. This is what Bayethe always stood for, that youngsters must be given a chance to make sure that the talent is at the forefront of all what we do. We are also very grateful to have Sri Kannan Veeramani, who performed live in KwaNongoma, is now in Chennai, in India, who have had live performance tribute to His Majesty through the Shivananda World Peace Foundation. And we want to say a very big thank you to everyone. In whatever way you are contributing towards uplifting mankind, keep it up. And let us not dwell in the past. Let us build a nation. Let us condemn those that murder. Let us condemn those that inflict pain upon the children and the women. Let us ensure that we as citizens and subjects of Ndlokombane carry out his wishes, that is, to ensure that the nation is well taken care of. Ngiyabonga kakhulu. Now I'm speechless. Actually, I don't know what to say. Ngoba mina ngikhonza uNkulunkulu ophilayo. Kunengilosi esivele yaqhatha nje ezulwini yathi izongilamulela ingibhekele out after le speech sababheka lana esisingiqede wonke amazwi, kodwa ke khona ingilosi enenqolobane yamagama okuyiyona ezongibhekelela out ezokwazi ukuzokhipha kulolu bishi uMabheka sengifake kulona. Ngicela ukuthi inkosazana inyosi izongibhekelela out, ngiyacela. I'm glad to follow my fellow brother, my fellow Indian brother, who has now become our African brother. What our king was emphasizing is to live in harmony with everyone. He didn't see color, he didn't see race. He was emphasizing ukuthi we must live in harmony with everyone. No matter ukuthi a person is white, Indian, colored, African, yena ubebona umuntu oyedwa. So I know for sure ukuthi he is not pleased with what is happening in our country nowadays between the races. So nami ngiyajabula ukuthi ngibe ingxenye yalomcimbi omuhle kangaka, whereby we see different races zicelebrate impilo yenkosi yethu ebihlanganisa izizwe eziningi ndawonye, itshengisa ukuthi akusho lutho ukuthi uyiNdiya, ungumuntu omnyama, ungumlungu, umhlophe, kodwa okubalulekile singabantu bakaNkulunkulu sonke. So I know ukuthi for sure wherever he is, ukuba ubekhona ubezo emphasize ukuthi there must be peace among all races, we must live in harmony with everyone. Inkondlo ke engizoyenza njengamanje eye hope for Africa, ihamba kanje: Like a baby in the womb of a woman rest hope in the hearts of a pregnant woman, that what is inside will one day be a man and will find feet to stand in this land. As birth is given to a child, good hope increase in the hearts as the child starts to go wild. Sometimes it's not easy, it becomes hard. Some changes appear because of time. Good hope stays and say, "He will be fine." There is hope for Africa. Mama, you don't have to worry. Good hope is becoming bigger. Allowing the Holy Spirit to guide us, I see hope for Africa. We have this hope as an anchor for the soul. Let's unite, my Africa. We have a good hope. We have gold because we have salvation. We were told we are a lost generation. We were going to be lost with our different perceptions. But the mercy of God through the Holy Spirit is giving us direction. Likhona ithemba lihle leAfrica. Likhona ithemba leAfrica. Besakhona omama babopha isifociya. Benyukele entabeni bekhuleke belila. Bekhulekela isizwe kwabo bekushaya indiva. Likhona ithemba lihle leAfrica. Likhona ithemba leAfrica. We've been fighting, struggling, questioning, opposing. Even after the struggle, we still can't find satisfaction. The only thing we need is salvation. And the Holy Spirit who cast away separation will remove the spiritual blindness and give us the spiritual guidance that will guide even our governance. And then we will have peace and the spirit of togetherness. Enough with the tears, we don't have to fear. Holy Spirit is here, will bind our wounds and give us the truth, the governance with order. Enough with the anger. Let's do away with xenophobia. Enough with the pain. Let's just wait for the rain. We are a rainbow nation. Things must change in this generation. Enough with criticizing. Let's do away with racism. There is hope for Africa. Mama, you don't have to worry. Good hope is becoming bigger. Allowing the Holy Spirit to guide us, I see hope for. Africa. We have this hope as an anchor for the soul. Let's unite, my Africa. We have the good hope. Our heroes struggled for Uhuru. The least we can do is to bring back Ubuntu. Amaqhawe ethu alilwelile lelizwe. Ngabe siqamba amanga masithi lendlela ihambeki. Amakhehla aphume einkambeni. Namuhla mahle acwebezela nembali uJesu besimdinga. Izithebe zingcolile igcwele ububi nobuhlazo wafika umoya ongcwele wasikhipha. Singakhohliwe imvelaphi yethu kodwa silahle wonke amanye amathemba. Likhona ithemba lihle leAfrika. Likhona ithemba leAfrika. Likhona ithemba lihle leAfrika. Likhona ithemba leAfrika. Sasingawufanele lo musa kodwa saphiwa nasi sitsha. Uphunyuka bemphethe ungena bethi bayamvimba. Indidane edida abaningi indaba isobala ngisho bengamphika. Uchwepheshe kwezasezulwini ngisho kwezasemhlabeni usimele kwelinye izinga. Likhona ithemba lihle leAfrika. Likhona ithemba leAfrika. There is hope for Africa. Mama, you don't have to worry. Good hope is becoming bigger. Allowing the Holy Spirit to guide us, I see hope for Africa. We have this hope as an anchor for the soul. Let's unite, my Africa. We have the good hope. Thank you. Wow. Hey. If kusekhona abantu abakanje, surely asikaneze ukuya phansi. And nginethemba lokuthi sisezoqhubeka sibumbane. Ngobumbano singaya phambili. Sonke siyazi ukuthi ilona lowo uyamdinga omunye umuntu ukuze aye phambili. So let us all unite. So please, angikakahambi ningathi nami sengiyavalelisa. Cha, angikakahambi, ngisekhona, kusazoba mnandi kahle kahle. Lana ngizonifakela futhi uThabiso Qwabe odume kaThabiso Daisy Kabi. So bengicela simjabulele. Long live Bayede, long live. Okwabi esengizokusho njengamanje kukodwa, I would like to invite artists sivale ekugcineni lapho sisho khona ukuthi one love, one heart. I would like to invite everyone to come. Sizeni lapha sizocula nje lama artists sithi nje one love, one heart. Sonke sizeni lapha. Kuyisifiso sami ukuthi ngidlulise lamazwi okuthi noma ngabe kunje, as inyosi kade isho noma imbongi kade isho, okwami kukodwa engikwaziyo ukuthi umuntu ungumuntu ngabantu. Uze ungahleki, uze ungajatshuliswa ukuhlupheka kwengane yomunye umuntu. Uma ubona omunye umuntu eswele, nakanjani nakanjani uwena oweswele, zihluphe, lekelela. Long live Bayede, long live, long live, long live Spirit of Bayede, long live, long live. Bayede, Bayede. One love, one heart, let's get together and feel alright. One love, one love, let's get together and feel alright. Let me hear you say it. One love. Let me hear you say it. One love. I said, let's get together and feel alright. One love, one love, one love, one love. Oh, oh. Let's get together and feel alright. One love, one love, one love, one love. We are one. Let's get together and feel alright. We said one love, one love, one love, one heart. Oh, oh. Let's get together and feel alright. Onwele olude bayethe hlaka lomhlabathi. Silo sikhulu Bhejane phuma siqiwini. Zulwele phezulu. Bayethe. Bayethe.